Lapolis inn apel mwa se matin, anfin, zot inn rant an kontak avek mwa yer, e zot pe fer enn lanket dan sa zafer ki dimoun apel Sherrygate, samem ti ena lor Facebook, enn video ki Top FM, Top TV plito ti prodwir. Donk, zot inn koumans enn lanket, zot inn pran enn statement avek mwa, me li pa pou etik si mo devwal ki mo'nn dir dan lanket e ki informasion lapolis pe rode. Donk, nou les zot fer zot lanket e mo sir zot pou fer zot lanket dapre lalwa e zot fer zot travay kouma bizin.